Ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl nɔmɔ. Otherwise ŋi̱i̱c kɛn ɛ lo̱k dee kɛn rɛy ni ɛ rɛy raar weŋ. Dee kɛn ben yieth kɛ rɛy ba kec ɛn nan. Dee kɛn ben luni ɣöö dee ben yieth ni puɔ̱ny. Ben ca la ka̱c jɔk ŋuɔk ni yɛ kuany Lual Thuan ciɛk. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë kɔn ben kɛ mëë thar ëë. Ci jɛn. Min dee ku lar yɛ yɛn, yɛn ji̱ dhɔaarɛ diaal. Kui̱ yiëër kɛnɛ kui̱ yiëër bäk ji̱ Nathir ben rɛy Gaaguaŋ. A wä ben yɛn ji̱ Loŋ Cuk. Ca lar kɛ ca wä ɛn cɛn bi lar yes. But ciɛ wä ca dee cäp bä patrol, dee patrol cäp. Dee lar wä nɛnɛ bä rɔ mat kɛ Ja̱a̱ŋ bä wä kɛ Nathir. Kɛ dɔ̱ŋ jɛn bɛ lɔw dual lɔw mi ca ko̱l wä tuŋ ni kɛ Nathir jɔk mi dɔ̱ŋ ci lɔw ni bi tëë ko̱r. Dɔ̱ŋ bikɛ rɔ̱diɛn bar bi wä köp bä ba wul guɔ̱ɔ̱r bɛ rɛy lɔw kä bɛ duɔth dhɔn. Dɔ̱ŋ dee patrol cäp inɔ. But wut in tɛɛr ko̱r kä Nathir. Thin maliciat kä White Army. Kɛ wun tɛɛr ko̱r kä Nathir. Kä military. Ayo. Kɛ wun buɔ̱m buɔ̱m. Dee kɛn ko̱r dee kɛn tɛɛr. Anyway. Ciɛ ji̱n ram mi dee ciötdɛ mention gua̱a̱m mi dee lar. Ka̱ŋ ma kanɛ. Ruac i̱ ci lat cäŋ i̱ ci nɛy ti ŋuan ci lɔcdiɛn jiɛth. Kɛ ruac i̱ lat i̱ duun wi̱i̱. Duun wi̱i̱ kɛ ca dämandun näk kä ci yɛn ɛ col. Kä ci yɛn rɛk ci yɛn ɛ nyɔk thop. Cia ka̱m gut jäŋä. But cia käm ni jɛ jɛ. Päl in lɔcdi piny cia käm ni jɛ jɛ kɛn yɛn dual. Yiëë mi kɔn kɛ kɔŋ cuɔ raan ley kɛnɛ lo̱l nyɛ kiɛ. Ɛ kɔŋ cuɔ raan ley kɛnɛ lo̱l nyɛ kiɛ ɛ kɛn dee yiëë kɛ kɔn jɛn ɛ bar yɛn ɛ rɔɔdun kɛ ɣöö bok yɛ kɛ wäär nak yɛ ni̱n. Kä bä thul biɛl kɛ piny. Mi cia ko̱r cäŋ daar kä luäŋ ko̱r war cia dee lo̱ŋ. Dee na dhil woc ni rɔ rɛk. Ko̱r nɛy dee yɛ näk ɛn cäŋ ëëdan nɛy cɛ dueec kä cɛ rɔ nyɔk duec kä cɛ rɔ nyɔk duec. Nɛy dee ci li̱w ŋuan kɛ lo̱ŋ. Näkɛ na ni̱n. Ɛn kɔŋ col kɛnɛ lo̱l gat kuɔth. Woc yɛn ro̱o̱du rɛɛk. Kɛ lia̱a̱ war kɛnɛ lia̱a̱ cäŋ da̱a̱r ci kɛn pɛr. A lɔcdi ci jiɛth. Kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɔ̱r kɛn yɛ ba̱ny thi̱n. Please. Ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r dhɔaarun. Ciɛ ko̱r mi a cäŋ a ji̱n buɔc. Deri puɔc kɛ ɣöö bi wuni da̱ŋ dhieec. Bikɛ ba̱ny jɔɔk ti bi kulɛ te nhiam. Kä ca dɔ̱ma ca liŋ dee wä näk ni nhiam. Ko̱r ɛmɛ ci yɛn ɛ tɛr yɛn ɛ kua̱r wun tiani mëëdan kɛ tɔ̱r kɛɛl. Mëë ya tɔ̱r näk kɛ ji̱ ram ëë lar mëëdan ɣöö gar i̱ cien bi jiɛn. Mëë ca dol bi na jiɛn i̱ ko̱n a tiam ci lar i̱ cien bi jiɛn i̱ bä tɔ̱r bä lɔ kuny run. Ji̱n mëë ci duɔth kɛ dholi cie mi nyääl kɛnɛ dholi cie nyathol. Kɛ dholi cie mi ciök tëë tɔt tëë ci duɔth kɛ ji̱ kɛɛl. Kɛ ja̱a̱l kɔn tëë ben kɛ kööbɛ tëë ci duɔth kɛ ji̱ kɛɛl ca wee yes, yes, ram a wee yes. Ca tɔr bäny tëë ci ba kuny run. Ciɛ gulɛ jɛn. Ci ram a duɔl kɛ lɔcdɛ kɛnɛ Kuothɛ ɛn ɣöö tɔ̱ɔ̱r ca beny piny. Ci riet i̱ ci lar i̱ cɛ lar i̱ tɔ̱ɔ̱r mi wä kɔn i̱ jek ka̱n ji̱dɛ rɛɛt kä ca wi̱cdɛ ŋok. Ci yɛn i̱ wä jek ka̱n ji̱dɛ rɛɛt ca wi̱cdɛ ŋok. True. Dee yɛn wä ba̱ny piny di. Cia mi jur yal jɛl gua̱n näk. Ɛn jiök juaal. Mi lat ja̱a̱ŋ ɛ ŋɔm ŋɔm inɛ i̱ ca mi jur näk mi jur kɛnɛ tɔ̱r pɛ̈th. Ci tɔ̱r ciɛ gatdɛ. So mi dee lar yɛ wuni cuar wi̱dun cuar ɛ päl piny. Ɛ rɛɛ cu ruac kɛ yɛmɛ. Dup diaal ŋäc yɛn ɛ ɣöö dee ja̱ŋ ben kɛ kɛ. Ka̱n nɛ jɛ from Malɔw. A bi ben yiëë mi kä ŋa̱t. Ni kä gɛy. Nyakɛ jɛ ken ni kam ɛmɛ. Wiaa guɛc ni Wulaŋ nɛ thia̱knɛ. Kän ji̱ Nathir. Kɛn ji̱ Burbiey biakä moc nɛy lɔk lɔk i̱. Mi cä ni bi cɔl ilɔw. Kɛ ɣöö ciɛ ji̱n Patot mëë näk lɔ rɔɔdiɛn kɛ Ji̱käny. Kɛ 93 to 95. Dɔ̱ŋ ken i̱ ben ko̱o̱r Ji̱käny kɛn lɔ. Mi ci ben ko̱o̱r ciɛ dee lar ɛn tɛmɛ bä Lɔw ba̱ny piny bä ko̱o̱r bä tɛɛr kä Nathir. Ko̱ Lɔw kä kɛn Ji̱käny. Ɛ jɛn ku Lɔw wä lɛ cɔl kɛ jɛ ci duun nath ɛ ko̱o̱r mi ci Kuoth ɛ yɔr na ɛ buup ni jɛn. Ŋo̱o̱r rɔɔk kɛ tha̱a̱ŋ jiɛny ni nath mɛ tɛmɛ rɛy Lɔw kä. Kä ŋo̱o̱r rɔɔk kɛ jiɛny ni nath mɛ tɛmɛ rɛy Ji̱käny. Ɛ ko̱r mi ca dee nyɔk ɛ tuɔ̱k raan mi ram mi tekɛ ji̱th ɛ bɛ lar i̱ ɣän lɔaa i̱ jian ɛ wa nyieny kɛ Ji̱käny. No. Patot ɛ ɣöö ci da̱a̱r i̱ yɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci ɣɔ̱k tëë la mac kä Lɔw kä duuma kaal kä Pul Torok thilɛ gua̱c jiäk kɛ thi̱n. Ci ɣɔ̱k tëë la ɣeet kä näk ji̱kiɛn. Lun ɣöö thilɛ gua̱c jiäk kɛ thi̱n. Kä yio̱o̱k Kiɛɛr muɔc yɛ kɛɛl. Mi mi̱ethdiɛn dui̱r bi yɔr. Thilɛ ko̱r gatdä Nyalɛw mi tɛɛr yɛn ɛ. Tɛɛr yɛn ɛ daar. Kɛ ɣöö wa yɛ moc kɛ yio̱w i̱ wiaa na̱k ɛ nɛɛkun. Ni ɛ ji̱n mi ji̱n lɔaaŋ thuɔ̱k thuɔ̱k. Kä gaat bal ni kɔn ɛ ji̱n lɔaaŋ thuɔ̱k thuɔ̱k. Ɛ ciɛ ɣöö ɛ jɛ riet i̱ mëë ci yɛn ɛ wä lar kä Panyaŋ kɛnɛ Padiŋ. I̱ kɔn tɛɛr kɛ ɣöö cɔal yɛ ciɛ Nyalɛm. Ciɛ jɛn. Nyar Kuac cɔal yɛ ciɛ Nyalɛm. Right? Galel ta̱a̱ ruacɛ. Ya kɛ ɣöö ciɛ Nyar Kuac cɔal kɛ ciɛ Nyalɛm. Ciɛ jɛn. Cia lar tëë ram mi ciɛ wä lar diɛ wä jɛ mi ciɛ lar gat kɛ Töl Cɛk kä Bul Makui̱. Ni rɛy ko̱o̱r te na rɛy ko̱o̱r mɛ. Kɛ jɛn ko̱o̱r ɛ pay tɛr the last ko̱o̱r mɛ mɛ pɛy jɛn ɛ ɣɔk gan ban. La ɣɔk Laŋkɛn. Tëë ram ciɛ wä lar yɛn ɛnɛ ma bi nɛ yɛ tɛr ɛn ko̱o̱r kä bi nɛ yɛ pɛy yɛn ɣɔk. Kɔn ni ciɛ kɔn gaat bal kɔn ciɛ Nyalɛm. Ɛ kɔn tɛɛr. Nyalɛm dɔ̱ŋ cɛ dieth ni yɛn kärɔ gaat bal kɔ̱kiɛn thi̱n ni yɛ dieth. So min dee ku lar. Yɛn White Army kä Nasir. Waŋdun kɛnɛ ji̱thun liɛŋɛ kä guɛcɛ. Kɛ ɣöö dee lany kɛ liɛŋɛ ci nɛ yɛ liŋɛ. Kɛ ɣöö kɛn ɛ wa kukɛ lɔ thuɔ̱k kɛ deth pan. Ɛ la min war kä nɛy. Kɛ ɣöö täämɛ ɛ cäŋ däär thiaŋ kä nɛy ɛ thaar diɔ̱k. Ɛ wa jɛn kukɛ lɔ thuɔ̱k kɛ deth ɔ kä Maluth, kɛ tin te kui̱ yiëër, kɛ tin te kä Dolep, tin te gua̱n tuɔp tuɔp diaal kɔn cakɛ ruɔ̱l kɛn diaal kɛn ŋɔɔk diaal ca ruɔ̱l mɛ tin te kui̱ ji̱ kä buɔ̱ŋ. Ca ruɔ̱l wun ɣöö cakɛ naŋ kä Baliet kɛn a dɔ̱ŋ. Kɛ gɛl a cɛl. Ala ɣöö ɛn cäŋ da̱a̱r mɛ kula wee kä yɛ mɛ täämɛ. Ɛ jɛn dee a kulɛ niɛn kɛ jal ɔ. Yɔ bakä kä yɛ wec in ci kɛn ɛ jɛc dee kɛn ɛ yɔt mɛc. Lar rɔ lër. Mi tëë ram guic video mɛ mi wa wä jak kä yɛ ba kam yɛ. Cɔal ɛn ji̱ Maluaak Kärɛw ji̱ Ki̱cä. Kɛn ji̱ Diciɛn. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw kɛ wi̱i̱ tuɔp tuɔp diaal kɔn ca lat tin te rɛy dɔaar gua̱a̱ŋ ɔ. Lar ji̱kiɛn lɛr ciɛ paak ji̱kiɛn kä wuɔr rɔɔdiɛn. Ca lar ba gɔl kä ciɛ wec dee kɛn ɛ gɔl kɛ ɣöö cɔl kɛn ɛ wec go̱o̱k ɔ. Ciɛ wec dee kɛn ɛ gɔl kɛ ɣöö jɛn wec ɛ kɔn kɛn ɣɔk ɛ pɛc ni. Cu rɔ ku ŋuan ri̱t kɛ ɣöö jɛn ɛ thok duɔ̱ɔ̱p ɔ. Bikɛ rup ku ŋuan ŋuk ɛ pɛth. Bi kac kä lony bi kɛn wä kä Galatia. Kɛnɛ ci gun piɛl. Ɛ jɛn ɛmɔ. So ɛn thilɛ ti ŋuan bä lat. Bä jiɔk ni yɛ wi̱cdun a ti cuŋä. Ɛ ji̱th ku liŋ kä waŋdun guic. Ni ɛ jɛn ba wa̱a̱ mɛ piny ba kä yɛ mi wee päk. Kɛ run waŋ ɛ wä kä thaa bäŋuan ni kɛnɛ thaa wäli. Gua̱th ti yɛn thi dɔɔ cua däk piny. Ta̱a̱ yɛ kɛ standby. Bia lip ɛmäni thaa wäl rɛw. Mi tëë ram kac raar bɛ kulɛ kac raar. Kä ka̱n ɛ yɛn ni ɛ thaal lo̱nyä a wä kä paak. A wä rɛ cieŋ raar wɛŋ ɛmɔ mi bia ri nyɛn ɛmɔ. Bi wä röm ni yɛn kɛ ji̱ di̱ciɛn. Bi wä röm ni yɛn kɛ di̱ciɛn. Di̱ciɛn kɛnɛ ki̱th bi rɔ nyɔk ɛ nuet kɛɛl. Bi wi̱i̱ni tin bä rɛ cieŋ raar kɛnɛ wi̱i̱ni bä rɛ cieŋ Ciɛ Yɔl kɛnɛ wi̱i̱ni bä rɛ Gaaguaŋ kɛnɛ wi̱i̱ni jiɛn jɔk kiɛɛr. Ba yɛ kulɛ jek ala ɣöö te yɛn guic kɛ min bi happen. Wuni mi mam na bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Kä ca ŋa̱c kɔn cualɛ tekɛ ga̱y ga̱y. Ɛn kɔaŋ ɛ näk kɔn jɛn ci wä kä Makal ɔ. Ɛ talimadɛ nɛmɛ. Ɛ ɣöö mi wä yɛn te nyuɔ̱ɔ̱r yɛn ŋɔɔkä ba yɛ bɛ näk yɛn diaal jay rɔɔdun te wiaa rɔm dup kä bi kiɛ bia rɔm moc wec yɛ näk yɛn ɛ. Kɛ kɔaŋ cä lɛ ŋo̱o̱l a raandan ni mɔr. Never. Ni yɛn ɛmɛ cɛ lar cieŋ ɛ dan ɛ cɛ ben ɛ ben a bɛ bok riɛm nhial kä no̱o̱ŋ ba buri kɛ yiër. Ba buri mëë ri̱t kɛ rɔɔd yɛn yiër ci buɔ kuac lual tha̱a̱n bikɛ ben gey mëë di̱i̱t ɛ ci kɛn ben jek. Kä gɛl a cɛl. A jɛn ɛ ku tɛɛr ni nyɔk ɛ baar kä ba buri näk. Cuɛ riey nhial yɛ wi̱i̱ yio̱w dhini ci yɛn ɛ bi liŋ. Kä cɛn yɛ wä päl ɛ bä no̱ŋ yɛ. Kua yɛ liŋ for what? Ja̱ŋ liɛŋɛ jɛ. Biɛ cɔl kɛn i̱ jiɛ mith kɔŋ cuɔ ran lɛy kɔn ji̱ Nathir ci kɔn ɛ bä nyɔk ciöt i̱ jiɛ mith kɔŋ. Never. Cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk. Kɛ ɣöö cɛ la̱t ni kɛ lɔcdɛ mi di̱i̱t. Kä lo̱o̱n gat Kuɔth cɛ la̱t ni kɛ lɔcdɛ mi di̱i̱t. Ɛ lo̱o̱n nyɛ kiɛ piny liɛw cɛ la̱t ni kɛ lɔcdɛ mi di̱i̱t. Ɛ jɛn ɛ nakä kɛ balä kɛ Burbiey. Kä wäni kui̱ buny. Ɛ kɔaŋ mi cia ba buri ku luɔc jɔk bia ku nɛn kɛ nhial. I̱ ruun ɛ bakɔ. Mëë wëë bakɔ pi̱c. Cu buri jɛn kɛ wi̱el ala wä thur ni wec. Cuɛ bok lɛ ma pi̱c. Cuɛ tok kä Nathir. Mëë cɛ bakɛ tut ɛ yuɔr yat piny cuɛ ji̱ ŋi̱r bok cuɛ ma ker bok. Cuɛ bɛ nyɔk kɛn kä thulup ɛ loc jɔk kɛ jɔk jɔk. Loc rɛy nyandin cuɛ bok kɛn wä kɛ liw. Wä kɛ dɔm. Cä ŋuɔ la dämandan. A jɛn tekɛ gararin. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö mi wä ko̱r wä cop kä Makal. A jɛn wuɔ̱ɔ̱r peny ni liɛl. Ilɛ bi rɔɔn a lar. A jɛn ben a ben ja jiök na wiɛ kac raar. Wiaa romɛ kä dup kiɛ wiaa mamɛ kä wec cia mamɛ bia ji̱ kiɛ näk bia rɔ ri̱t. Ŋɔɔk mi guic yɛn a gat dee kɛn kɔn ka̱p ko̱r kɔn ji̱ Nathir. Wulaŋ kɛnɛ Nathir. Ka ŋɔk ci kɛ rɔ lɔ dap nɛ yɛ kɛ ŋɔk. Ciɛ kɛn ŋɔk luɔl yaŋ kɔn. Kä dual yɛn ɛ kuäär dual kɛ jalap ni kɛ ko̱r jalap lɛ kɛn ɛ wä ko̱r kɛ mi dhi̱n kɛl thilɛ ku puk. Ma juac kɛ jɛ kä ma mɛth jak. Kä Makal. Mi cikɛ cop rɛy ruɔ̱m ma mɛth jak naan yɛn ba ma juec thi̱n ɔ bi rɔ kurit ci dɛy kɛ lɛ cop. Cop kɛ dɛy ɣööthɛri, dɛy mi 20, dɛy BM ni kɛn cop kɛ tɔ. Bi wi̱c nyɔk rɔ riet bi ka yiër. Ni kɛ nak diaal ni guanan bi ka yiër bi wi̱c kui̱c kä wun malɔw. Bi wä bok kɛ thok. Kɛn cikɛ diee lat kɛ jalapni. Ka dɔŋ kɛ nɛ ba liet. Cäŋ a dɔw ca yɔt kamdiɛn duundiɛn ruac inɛ ner kɛn rɔɔdiɛn thääni kɛn jaŋ. Kɛ jalapni kɛn jaŋkiɛn diɛ dee jɔ kä jalap. Thilɛ kɛ problem. Ko̱r a wee bɛc ko̱r Nathir ci kɛn ɛ jek. Ciɛ cieŋ ɛ yɛ rɔ dɔɔp ɛ yɛn ɣɔk ciɛ lɛŋ pɛc. Mëë ciɛ lɛŋ rɔ pal piny cieŋ ɛ ya ko̱r kap mëë na la lär tëëdi. Ɛn ɛ wiee ɛ 1 month kɛɛliw. Ɛ Nuääri yɛ kɔc nɔk, ɛ Nuääri yɛ kɔc nɔk, ɛ Nuääri yɛ kɔc nɔk, ɛ Nuääri yɛ kɔc. Kä kɛ lar tɔ. Cu cɔl thɔn ba lo̱o̱k wee wen thɔn ba ai, wala Nuääri kɛ nɛy ti jiäk kɛ cikɛ na thuk näk. Kä kɛn mɛk na kɛ nhiam tɔ. Ca kɛ jiök wuni thilɛ kamdan duɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ ɣɔ̱kɔ luɔ̱c kɛ jɔk. Liŋ ni ɣöö ɛ kac. Ruɔ̱cɛ kɛ yiëëdi biakä mi kä yiëëdi. Ci nɛ kulɛ pun akä Makal anaŋ ɛ ɣɔ̱k ni rɛy riakä mil kä. Kä naŋ kä wec mɛ la cɔl i̱ Maluth. Yɛn. Yɛn ŋuɛ̈tni. Raan jiäk mi mami. Duɔ̱ɔ̱r mi cɛ yi mam cäŋ bumi. Thilɛ interest kɛ ɣöö bi ko̱r tɛth. La leny ni raar kɛ ɣöö gua̱a̱th mamɛ ji̱ thi̱n ɔ ti̱i̱ kɛ yaŋ, ti̱i̱ kɛ gat, ti̱i̱ kɛ ciek. Ti̱i̱ kɛ ram bɛc puɔ̱nydɛ, ti̱i̱ kɛ mi ŋu ɛ nɛy diaal tɔ̱ bikɛ go̱o̱r bikɛ la̱ny raar. Thilɛ ko̱r ba tɛth. Kä mi ciɛ jɛn ɛ kac. Ɛ dɔ̱ŋ kukɛ kuël ɛ lat ɛ kuäär ni kɔaŋ kä Malakal kuäär na ɣɔɔdɔr. Ɛ dee ji̱ rɛy Makal malicia ni diaal ɛ kɔn kɛn jɛ ruɔl rɔ cɛ kɛ nööŋ. So ɣän ci tɛ̈t wä kä duŋ Tunyja. Kɛ duŋ Tunyja, Tunyja ja nyɔk rɔɔdɛ ni jan tuɔ̱cni gua̱a̱mɔ. A diɛ wee thirɛ kɛl mi a yuɔr piny thi̱n kui̱ yiër gua̱a̱mɔ. Otherwise bɛ tääm puɔ̱ny Tunyja gua̱a̱mɔ cɔal i̱ ŋu Pany i̱ Kaŋ wala Pany i̱ ŋu diɛ wee ɣän a ji̱k yuth kä jakä juɔc rɔɔd. Duŋni ɣöö thilɛ niöth gɔw ti cä liŋ thi̱n cä nɛ dee lar i̱ yɛth. Ɛn ni jɛn naan di lar yɛn ɔ wi̱c gua̱a̱r. Yɛn nɛ kɔ diaal ci ben ti kä cio̱w. Bi yɛn ɛ ciɛɛr. Kɛ dɔ̱ŋ bɛ tɛɛr ram mi jäk ɛ ji̱n. Kiɛ dɔ̱ŋ bɛ tɛɛr ram ŋa̱ rom kɛ jɛ yɔɔk kɛ gua̱a̱p bi piny baakɔ. Bikɛ rɔ rialikä. Kɔn dhɔɔt näk kɔn. A ɣöö nɛnɛ inɛ ba lɛ gui̱ny walɛ näk kɔn. Kɛ kɔn lɛ kɔn a dhɔɔt mɛn duŋ Jalap mëë di̱i̱t ëë ci piny däp. That kɛ ɛn kua̱c lɛ ben ŋa̱c ɛ gɔaa. Kɛ 93 kɛ ko̱ lɔɔkä jɛn ɛ kua̱c lɛ ŋa̱c. Kɔn jiɛn ni ram mi ci jiɛɛn mi ci wä rɛy lɔɔkä. Mi nyɛ nyi manda, mi nyɛ nyi manda nya wut mi cɔal i̱ Tuŋ Wuɔr Cɔɔdol. Mi cɔal i̱ Nyɛ Wi̱i̱ Tuɔ̱ɔ̱ŋ. Cikɛ jiɛɛn kɛ däman ni mëë yi ko̱r rom cikɛ jiɛɛn kɛ däman ni yien ci wä lɔɔkä. Ci duɔth mi mandiɛn dee wec kɛ tɔ̱ kɛc kɛnɛ mandiɛn kɛnɛ gua̱ndiɛn. Kɛ nyee nyaadiɛn. Nyamɛ lɛ määthinɛ kɛn nyamɛ dɔ̱diɛn du kä yinɛnɛ ɛ kɛn ci duɔth kä mat dɔ̱ŋdiɛn. Cɛ wä bä dämaar guɔ̱ɔ̱r bi nɛy wä kɛɛl cɛ wä. Mëë kua mut i̱ di̱t käp kɛ pay dhieec. Bi ko̱rku ŋuɔk ɔ. Kɛ 95. Cɛ ben wi̱c cɛ na bɛ la lɛr cɛ wä wec gua̱a̱rä puɔ̱t ɣɔk naŋ ɣɔk kui̱ yɛn kä Burbiey. A duɔth ni puɔ̱ny ŋuɛ̈tni. Lɔw kɛn diaal cikɛ ben kɛn diaal gul lumɛ ni gön. Riŋ nɔ. Nya nyɛ la di la ma ka kac miak ka nya Tuŋ Wuɔr ma kac miak jɛ gar. Cɛ wä wec gua̱a̱rä bi yɛn nɛn run. Piny mi wëë bak run a ba thaap bä rɔ wä ka̱n ma yɔt. Cɛ wä wakɛ ni raar ciɛ yɔl. Kä bɛ wak kä Dhalap, kä bɛ wak raar ciɛ waŋ, kä bɛ wak kä Paduey, kä bɛ wak kä Guenyɛ, kä bɛ wak kä Nathɛr. Cuɛ kuɛn ɛ wi̱i̱ diaal i̱ mac wak thi̱n. Cɛ wä meni jɔk gilɛ mi tëë nɛy wa jäk thi̱n bɛ wak thi̱n. Liŋ mi wee kac. La yiɛn ni loc thia̱a̱c ni dun wa tɔ̱ɔ̱c rip. Ci riaŋ yi thɔk. Na wä mac yiëër kä mi yal no̱r ci riaŋ rɛc cuk ni cio̱o̱du thil mi latdi. Ɛ thaap bä kɛl in morning. Ɛ yaŋ di kulɛ käp ɔ kiɛ di käp ni gat ɛ jɛn ɛ kual ɛ näk kä mämän. Cuɛ ka yiër ɛ Mandɛɛŋ. Kä juuc ɛ nɛy ci luth rɛy cieŋ wä kuec. Kä cuɛ ka yiër kɛ Nyɛkaŋ. Kä cuɛ ka yiër ɛ Burjuɔk. Kä cuɛ ka yiër kɛ Nyɛtööt. Kä cuɛ röm kä Nathir. Cuɛ mɛ ka yiër ɛ Tɔ̱kɛc. Cuɛ mɛ yɛ ŋɔc inɛ kui̱ yiër. Cuɛ wä wëë kac raar kä ci yiër kä thuŋ mak cuɛ wä dual. Kä gua̱n a la tëë lɔk lɔkni. Cukɛ dual yukɛ ni wä cuɔ̱ŋ. Cu wä cuɔ̱ŋ dɔ̱ndɔ̱. Cua lath bi nan ku la wi̱i̱ ŋɔɔc jɛ kä mi yal tar jal riŋ kä ji̱ mi̱i̱r la wä rum ni ji̱n kɛ lɔw. La yor rɔ yiër. Ɛ jɛn dhɔr nuäärä nɔmɔ kɛ nuäär la duɔth dhɔɔdɛ. I̱ cɛ bi ben. Nɛ mɛ guic yɛn ɛ thuk nɛn kuɔr tin ci ruac ni dee wec kɛnɛ thuk nɛn kuɔr tin ci ɛ liŋ ti bi raar kä Europe kɛnɛ Australia kɛ Canada kɛ US kɛ China. Bi yɛn ɛ dee a kac. Lun wä ciɛ kac. Ɛn dee jiök thank you. Yɛn wec gua̱a̱r ŋa̱th ɣöö nɛnɛ. Ci mëë a lat a ka̱k ma kan kueerun yɛn White Army. Ci duundun dual. Tëë mi ci yɛ gaat. Cik mëë cia kɔn dee tuuk jiäk kä nyaŋ. But mëë cia ben cum yɛ Nathir bɛ nɛn. Ci yɛn a go̱r ɣöö nɛnɛ dee yɛn ko̱lɛ. But ci kuaŋ a ku pen yɛ kɛ nhial kɛ wäär. Cäŋ dɛɛr wäär. Cäŋ dɛɛr wäär. Ɛ nɛ dan cä rɛ mi guath yɛn rɛy rɛɛk bɛ rɛɛk lɔk bi gaŋ bia kulɛ luny jɔk. Ram ɛ kɔaar rɛɛk ni yɛ gua̱a̱dɛ, ram ɛ rɛɛk ni yɛ gua̱a̱dɛ. Bi ram ɛ ciek man wä naŋ, bi ram ɛ ciek dɛ wä naŋ kɛnɛ gaatkɛ. Ɛ jɛn cop nath ni rɛy wan tha̱a̱r ni mɔ. Ci luny jɔk cɛ ku buɔ̱m. Kɛ ci kumɛ cɛ wec käp. Ci rɛy nhial go̱o̱r te thi̱n duec jɛ tawal everywhere. Kɛn yɛn duɔl kak ma kanɛ nɛ mɛ. Ciɛ mëë ci lar ɛn ɣöö mi canɛ mat ri ŋu banɛ lɛl ɔ. Lɛl mɛ bee ɔ kä lɛl mɛ tekä Buɔl ɔ kä lɛl mɛ tekä Nathir. Gat lɛ kɛn li̱w ɔ. Lɛ kɛn li̱w. Kä mec ti tɛkɛ cikɛ yɛ mec dee kɔn yɛ tɛɛr ko̱r jɛ lɔ. Ciɛ ji̱n ka̱ŋ kuc ŋa̱c very well kä rɛl mia rɛydun gua̱a̱r a ŋäc jɛ very well. Mec jɛ la tëë kɔn kɛ dɛy ti pɛn nhial. Cikɛ dɛy ti dua̱c kɛ nikɛ ciɛ mac mi dua̱c kɛ tëë ran mi la wɛɛr kɛ nikɛ piny. Kä ŋu kun a la tëë thi̱n. Wak biɛn, wak mi 20, wak ɣööthɛr, wak ma wunɛ, RPG, kɛ ŋu. Nɛy thilɛ raan wee leny a yiey a raar kä nɛy thilɛ lia̱a̱ wa jek. Nɛy thilɛ jaaliip lɛ kɛn a ken. Ko̱r dämac cäŋ a ko̱r da̱a̱ wi̱c. La ni wa näk ɛ ram te jɔk, ram ni waŋ kɛɛrä cä ya näk ɛ. Kɛ la Kuoth a ŋäc cɛ rɛ thuk already. Kä tëë mi dee ko̱r wä ya̱a̱r tëë mi dee lɛ ben. 45 minute. 45 minute ko̱r wä ya̱a̱r. Kä ka̱n mɛ tɛɛr ko̱r. 45 minute kɛ dec mi 3000 or something. Ciɛ 3000 kɛ ɣöö ca nɛy ti 75 ti thil kä lith. Ca kɛ ɣöö näk rɛy wec. Ti ca cɔl rɛy watkiɛn i̱ biakɛ banɛ rɔ ben jiäk ŋɔak kä Nathir. Ŋäc nɛy gua̱th i̱ kɛn ɣɔ̱kiɛn naŋ thi̱n. Ca näk nɛy ti 75 ca kɛ näk rɛy Nathir. Ti cikɛ dec mi kuec kɛ gua̱a̱m bäkɛ thi̱n. Kä nööŋ kä Jubɛ. So yɛn bia rɔ ka̱p buɔ̱m dhɔran. Dhɔr la jal lät ji̱kɛ. Mi Patuut mi ɛ pa̱a̱l nikɛ thok dee bɛ ben kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔk. Ŋa̱cɛ jɛ bɛ ka̱k jek. Mi göth kä jɛ cɛ ka̱k leny göth. Jɛn ɛ cuer jɛn. Ni jɛn ciɛ raan nyany ɛ tuur. Ɛ nyɛ gat. Ɛn ɛ ci wec ku jiääk. Ɛ kɛn ɛ kä 91 to 92 to 93. Ci rɔ bä muc wec. Kɛn ma bo̱o̱thol. Ɛ cal ni wec ma bo̱o̱r. Kä la ɛ cal kɛ pul to rɔk ni wal. Jɛn ɣɔk, jɛn wec yɛl ɛ kɛn ɣɔk ben gääthin. Ɣɔk mëë jäl naak ɛ duɔ̱ɔ̱p lɔɔk la jiɛn ɣä ji̱ keny bi ɣä nɛ. Kɛ liac wut bi wä pɛn dup car mi di̱i̱t. Bi kulɛ luk kɛ lɛ wee bi kulɛ wä gɛr kä do̱lɛt. La kap ni ji̱ cuɔ̱ŋ ba ji̱ ɣä ŋun yio̱w. Mi naŋ yaŋ kä Makal. Mi ci wä gaar kä mi yaŋ ma ka̱n ni kɔkɔ. Ba ji̱ yɔr thɔŋ mi wä ŋak yɛ ba bär ji̱. Ɛ jɛn ɛ ku yɛl liŋ la kɔŋ ben piɛny la wee kɛ tuɔ̱ŋ kä muɔt. Ɛ kɛn nɛy tëë näk na. Pul tɔrɔk mi ca ji̱ näk kɛ ɣöö ciɛ lar gaar ɛ yak naŋ kä Makal bä luny jɔk kɛn duɔ̱ɔ̱mɛ kɛ ɣöö thil duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Bä yɛ bɛn ka̱m yiëëkun. Ba lar ɣöö tuɔ̱ŋ kä muɔt. Ba naŋ ni ji̱ wi̱i̱ tet mi raan ba wä ba̱r ji̱. Ɛ kɛn Patuutni ram mi naan mi te ciöt jiääk naan guic yɛn ɛ la ɣöö dee ra kumɛ i̱ Patuut. What do you mean in Patuut? Ɛŋu tot ɛmɔ? Ɛ gua̱n kiɛ whatever. Luni ɣöö ca ŋic. Jɛn ɛ worst person. Ala ɣöö cɛ lɔw thuk ɛ näk. Kɛnɛ ji̱ keny. Ɛn ëë ci piny ku jiëë ku nɛy diaal jiɛɛn wi̱i̱ rɔɔdu kök bieyni kä Makal. Ku kɛn tuɔl ɣöö näk kɛn a. Thilɛ wä luaak kä thil wä ji̱ kɛc ni kɛn ɛ anybody. Today a jɛn dee ben ŋä raar ɛmɔ mi dee lat yɛ. Yɛn ji̱ Nathir. Wuni rɔmɛ ka̱ŋ bum. Rɔmɛ ka̱ŋ bum. Kä tiɛm. Kä luɔth rɔ. A ji̱ ram ma bi yɔt kä ɣär ɛn ta̱a̱ kä lany. Ɛ jɛ rɔ tëë wut di̱i̱t cɛ lɛ yɔt ɣä. Sorry. Ni di̱t mi ca wä kuaran lɛ lɔlɔ kɛn wä ca ran inɔr. Kä ci nɛy te wi̱c kɛɛl gua̱a̱m yɔt ni wi̱c dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ɛn ɛ jɛn ɛn dee lar yɛn ɛmɔ wi̱c gua̱a̱r. Na mi rɔm yɛn ci run. Yɛn ɛ bum. Na mi li yɛn däk piny. Thil mi li yɛn a luäŋ lɛni. Mi Kuoth lɔcdun yɔw mat ɛ walɛ. A cia come together. Kä jɛn i̱ görkɛ wuni. Jɛn i̱ görkɛ. Kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈ran ɛ wut jäŋä. Mɛ kual a lo̱k ɛmɛ gat kɔn kä Jubɛ i̱ cuarɛ lar nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. I̱ lapɛ ja lar ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ciɛ ja̱ŋ. Ba ku lar i̱di kä ja̱ŋ ɛ jɛ näk ŋa̱a̱. Kä Kiir mɛ nhɔk ɛ mal ɔ. Ɛŋu lɛl kɔn lo̱ny ma mo̱ri ɔ. Ka bä nal kä mil kal. Ɛŋu jäkä na ɔ. Ɛ wa ji̱ a i̱ ɣöö wakä mak. Thar Jubɛ wa nyɔk ni kɛ juuc ɔ. Ɛŋu jäkä na ɔ. Luni ɣöö ba bul bakä bɛ näk. Why? Jɛn ɣöö Kiir cɛ lat ni mal. Okay. Thilɛ mal ɛ latdɛ. Ji̱n mi wi̱i̱ rɔ pal jɔɔr i̱ tiɛ mal mi lat kɛ mi ca nööŋ. A politician ni nuäärä, politician ni nuäärä ca moc ni kɛ yio̱w. Wiaa yian wi̱cdiɛn piny bɛ kul te gua̱a̱k wee nɛy ba wä lɛl ba kul wä näk. Ɛ kɛl nɔmɔ ɛ jɛn inan diɛ mat kä gat in lɔɔk ti riak. Kä gat in ciɛ jek ɛ ɣöö bi kɛn rɛy nuäärä bi kɛn dek. Ciɛ ɣän. Ta̱a̱ dɔɔr la rɔɔdɔ cɔl i̱ ta̱a̱ dɔɔr nyi yɛn. Cu ji̱ käny cu bɛ puɔl ji̱n ciɛ ji̱n gat nyaatdä. Kuecä gua̱a̱ bä muɔɔr thi̱n cu rɔɔdɔ cɔl i̱ ɣän gat nyaal ji̱ käny. No. No. Nyamɔ. Nyamɔ mɛ daap bi ɣɔɔ mɛ ca kuɛɛr ji̱ käny ɔ. Mi nyɛ wandiɛn kä cieŋ kueth. Cɛ rɛ nyam mi ca cam nyaŋ yiër kä cɛ rɛ nyam mi ci muaar. Kä cɛ rɛ nyam ca pɛc ɛ jäpɛ kiɛ ca näk ɛ jäpɛ. Ruac naan mi ji̱n muɔr ruac lat di mi ti rɛy thurbiɛl. Mi ji̱n muɔr ɛ dap kä ji̱ rɛy lɔɔkä mi naan. Dee riɛ lat ji̱n puɔ̱nydu. Gat di thil ram kɔk kɛ yio̱w. Kä kɔn nɛy te raar. Ɛn ɛ yio̱w ɛ jek ɛ cia moc ni nak ɛ bo̱o̱t. Ba kul wä kä kuan kɛ kɛ. Kä ba wal ba kɛ wä rɛp mëë gɔaa duel wäl Akoba. Kä gɔaa duel wäl Nyirol mëë ken yɛn ɛ däk kɛ daar. Kɛ duel wäl Nyirol kɛnɛ duel wäl Koba däk kɛ ŋu? Ɛ daar. Kɛ rap jiök ɛ jaŋ yio̱w tin i̱ wä näk ɛ guur. Dee riɛk guic i̱ gɔaa. Thilɛ Thɔr Gak mi moc nɛy kɛ yio̱w, thilɛ Marial mi moc nɛy kɛ yio̱w, thilɛ ŋa mi moc nɛy kɛ yio̱w kä dhubat diaal kä IO. Mi ca nɛɛkiɛn moc kɛ bo̱o̱t nɛy ni tɛɛr ko̱r. Bakɛ yio̱w duec bi nɛy kɛ jak kɛ ɣöö ba walkiɛn wä rep kä ba wä moc kuän. Thilɛ yio̱w, thilɛ yio̱w tɛɛr nɛy ko̱r. Ciɛ yio̱w la ka̱m yɛ kiɛ tɔ̱. Ciɛ mɛ ca i̱ moc yio̱w ɛn tɛmɛ bi rɛy lɔɔkä bi ɛ ben käp ca ma bo̱l ɛ gɛr. Ca i̱ lɛ nööŋ ala liwɛ. Bi rɛy lɔɔkä bi ɛ ben käp. Okay, rɛy lɔɔkä ni miathin. Ani cop ɛ tɛm. Kɛ cɛ liŋ ciɛ la nɛn kac yɛ kiɛ thok. Ji̱n i̱ cop kä Walga. Ani na jek ci na rɔ wec rɛy Walga. Kɛ wec tëëkɛ gaat kä tëëkɛ män ci na rɔ guath jɔk. Bi kulɛ wä ben i̱ ji̱ köör. Li̱pɛ wä bi loc Bor. Li̱pɛ wä bi loc Bor. Yɛn ɛ jɛn commissioner du min ca nyɔk ɛ kueny. Min ca la gua̱a̱k gat i̱ nya lɛw. Kɛ gat inan ɛ jɛn i̱ bi nɛ UN i̱ bi nɛ yɛr. Ci UN a bi cuël kän ma taar ɛmɛ mi tekä Walgak ɛ. Bi nɛ yɛr kä Walgak kä bi nɛ yɛ wä yɛr mɛn i̱ kööbä bi cop thi̱n. You are lucky. Kɛ ɣöö ci kään kä kööbä cäŋ yɛ pan kä ci wuni ti ŋuan cikɛ duɔth kä kööbä. Kööt kɛ raar mɛn tääm. Ya cɛ ni cɔwkiɛn ɛ täämɛ di̱i̱t. But mi ci ri nyɔk luny jɔk a ci Riɛk Ga̱a̱c ci nyɔk jiök ɛ ɣöö nɛn ɛ wërkɛ. Kɛ jiök ɛ jiök gat Nyalɛw. Khalas, ci ni̱n ku thuɔ̱k. Enough. But cu rɔɔdua cɔl i̱ jiäk i̱ ji̱n gat Nyal gat jiök. Ci, no, no. Ci ji̱n gat Nyal ci keny. Nyɛ wan diɛŋä ya kuën ɛ guur ɔ. Cɛ pɛn i̱ yiëër ɛ thumluk. Kiɛ nyɛ ciɛ lɛŋ, kiɛ nyɛ ciɛ waŋ kɛɛc. I don't know. Kulɛ ɛn a liŋ thokdu anytime. Yɛn gat Nyal ji̱ käny, yɛn gat nyɛ yieen. Gat nyɛ yieen gua̱a̱th dap nyɛ yieen thi̱n ɛ kuɛy. So jɛ naan dee la rin ɛmɔ ta̱y dɔɔr. Mi ci cop rɛy lɔɔk ɣɔn täämɛ ca yi nyɔk kɛ puɔth. Ɛ gat ga̱a̱c ni riɛk cɛ yi nyɔk kɛ puɔth. I̱ wer kɛ lony wer i̱ gua̱a̱c ëëdan ëë nak kɛ gat Nyalɛw thi̱n. Bi cɔɔt duɔth thi̱n i̱ ɛ gua̱n an gat gua̱a̱r ci Bor ciɛ bi nyɔk mi nɛɛni ɛ. Yɛn na diɔ̱k yɛn gat ni ji̱ ruac cia loc Bor. Ci kat nyɔk kä Walgak mi ci cop kä Walgak dee. Dee jiɔ thank you. Ɛn i̱ kua ko̱run kua tɛr. Ɛ jɛn ci Patuut ɛ bɛ larɛ i̱ bee bɛ mac ben yɔn ɛ Nathir kɛ ŋɔɔk kɛɛl. Duŋ lɛ yɛn a lueek lɛ yɛn raan ɛ lueek dee yɛn ɛ lueek dee yɛn yɔc cu wä liaamɛ ba wany. Bi ja̱a̱ŋ ɛ wany. Bi ja̱a̱ŋ ɛ wany. Pal wä lɛ yɛn ɛ jiɛn kɛ yio̱w bi yɛn bɛ ŋun kɔk kɛ tet ni kä duŋ jɔl. Mi bi yɛ ku lɛ bɛ no̱o̱ŋ ko̱o̱r. Nathir thilɛ gök. Gök de ni lɛn ni mi nan. Lɛn ni nan ca ji̱ kä ti kɔn dap thi̱n. Ɛ jɛ la Kuoth Nathir. Mi ci raan ni ŋueny mun Nathir inɛ ci jiöp kɔn lat. Ci but. Ci but. So cuarɛ kɛn kɛ wuɔr. Patuut lueek jɛ. Thilɛ yak Nathir mi bɛ naŋ ɛ bɛ mac di yɔr ŋo̱o̱rɛ nɛ bɛ ben cuac. Naŋ ɛ yɛ Wulaŋ, naŋ ɛ yɛ Paak. Naŋ jɛ kɛ Rawɛŋ kiɛ naŋ jɛ kɛ Dicin kä Malɔw Bor. Bɛ go̱ri wä kɛn wä. Ɛ jɛ nɔmɔ. Yɛn kɔr ruac ram diaal cɛ la tɛth lɔaac. Ɛ waŋdun guic ni ɛ ruɔ̱n waani ni ɛ wäri. Amäni yɔɔk kɛ run waŋ a wänä kä thaak wärɛw. Mi ken kɛ ben bia kun ɛ däk piny. Kä thiidat gua̱n te yɛn thi̱n kä bia nɛy kɛl kɛɛl bia ba̱ny thi̱n di lɔr piny lɔ guic. Kä mi ciɛ jɛn nyuɔɔr ɛ thi̱n. Kɛ thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱k yɛ. Bɛl kun tɔt tɔ̱ ti yɛn a naŋ tɔ̱ te ca ŋam. Bi ram a thok da yur kä bɛ math pi̱w. Amäni ɣöö cia luɔtdɛ cia jek. Dee jiök buɔ̱m wec, ɛ jɛ la buɔ̱m ŋi na. Buɔ̱m ruac, ɛ jɛ la buɔ̱m ŋi na. Ɛn ko̱r tɛ̈rɛ jɛ kɛ ɣöö bum na. Kä tɛ̈rɛ jɛ kɛ ɣöö ruac na. Mi cia ruac. Ci dee wak mi cia wi̱i̱ wi̱i̱. Ala wä bi na wä tit kɛ ban ba ŋɔc. Ɣöö ruac na jɛn kɛ ɣöö ba wä mi wä yɛn jɔw ciek liŋ. Kala. Mi wä yɛn jɔw mac liŋ. Kala. Ji̱ Wulaŋ. I don't know. Ram mi kulɛ ruac bä cɛ yi̱i̱c bä. Cɛ luɔt ɛ ŋäc ɛ gɔaa. Ci thurbiɛl da̱ŋ rɛw ti tɛk cɛɛr cikɛ jiɛɛn kä Nathir. Ɛn ni kɛl ca moc kɛ dey, kɛl ca moc ɛ gak. Mɛ kɛn i̱ cop kɛn i̱ yom diɛŋ ɔ ni ɛn thok wath yom diɛŋ ni wi̱i̱ kiɛɛr gua̱a̱th ti pul i̱ thi̱n i̱ wal. Tëë thurbiɛl i̱ käc raar i̱ ruɔ̱ɔ̱p ti kuec i̱ gua̱a̱th bäk i̱ thi̱n ɔ. Thurbiɛl da̱ŋ rɛw bä ti tɛk cɛri. Ɛn ɛ cikɛ rɔ mɔ kɛn kɛ rɔ gueny ci cikɛ rɔ duany mac. Ci thurbiɛl ti kɔn jiɛn Nathir ci kɛ rɛ̈t ni jɛ piny kɛ wuɔr mi di̱i̱t. Kɛ wuɔr mi di̱i̱t lo̱k. Kɛ rɛ̈t piny ɛ wuɔ̱r mi di̱i̱t la ɣöö cikɛ cop. Dɛy wa dɛy gat ni wakä rep. Kä wa naŋ kɛ gath mi ba pith thurbiɛlikiɛn. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ko̱r bëë. Kanɛ ku lar thurbiɛli dɔ̱ŋ dee kɛn thurbiɛli waya mi ciɛ läŋ kiɛ dee kɛn thurbiɛli ji̱ ay ɣöö kiɛ dee kɛn thurbiɛli bäni. Kiɛ thurbiɛlikiɛn kärɔ̱ ci wul röm lɔ ji̱ rɔ duac mac tɔ. I don't know. Ko pan cäkɛ guic. Gula dee wec tɔ̱ kiɛl mi dee thok yiër. Kä car wek rɛy ka̱a̱ni. La ɣöö thurbiɛl riŋɛ la ɣöö cäŋ a cäŋ ciɛ nyɔt duɔ̱ɔ̱r. Kuac ɣöö ji̱ ciöt amär kuac päl cäŋ ciɛ nyɔt duɔ̱ɔ̱r tɛthɛ la ɣöö dhuny ni rɔɔdɛ tɔwali. Bat nɛm jiääk in ma̱a̱ thilɛ. Ɛ jɛn ɛmɔ. Mëë cä guic pan cua guic ɛn thɔw da̱a̱ wec tɔ̱ kiɛl. Cuɛ kulɛ ciek, cuɛ ciek.